Oče moj nebeský, hvala ti za tvoje djete. Da, Gospodine. Opusti, delo, samo grekovačno nadjelo, svesu mjestu. Vodi nam i tu delo, to duh nekog elementa delo, prostori se kroz umare života delo, a gdje je ta slava tuđe delo, i hvali nadu, i nas sve to nas, jer ti nam najbolj delo. Budu ta stvar je tu dam delo, jer resi, makati, nadlici, vodi nam tu delo, Arab sačuviš, cilje samo hvalu što kaj je menda, cilje o nerazumevanje menda, ova menca dela, hvala ti su sa sučine, nekoliko naprosto ne, Isuse su na amen. Ja putnik sam,
dođi pa se uveri. Isus izvje Boži sin, on umro je na Golgoti, na krstu sama je posvezana, dođi pa se uveri. Ognjen tvoj spasitelj, nebo se uzdiše, ruku njegovu jako. Puštam da dobrim ga, uvek gledam ga, u smrti je se obliži do darova. Do veka slavit ću ga, ja do veka slavit ću ga. Ponekad se Iza svega vidim u srca ljudi, njihova lica ponekad gledam i ne vidim mnogo jer nemaju mnogo. Ponekad sa zastavama sa ukočenim osmesima, sa božikom na čelu, sa tužnim pogledom, sa vrlom u kosi. ponekad bi Prolaznike i zaplačem na glas, što ne veruju u onoga koji je umro za nas. I onda vidim tu tajnu kako polako nestaje, kao nepoznata ptica koja je doletela daleko. a Isus ti kaže Zovi me, ja sam umro za tebe. Zovi me, kada ti je najteže, i evo živim i postojim. Čoveče, živećeš i ti, ako veruješ
plače na glas, budi onaj Kelohim, što ne ruka, koji je umro za nas, i onda vidim tu tajnu, kako polako nestaje, kao nepoznata ptica koja je odletela daleko. Isus kaže, zovi me, ja sam umro za tebe, zovi me, kada ti je najteže, i evo živim i postojim, čoveče, živjet ćeš i ti, ako veruješ u mene. Živjet ćeš i ti, ako veruješ u mene. Gospodine Isuse Hriste, hvala ti što si nas sabrao u domu u Tvom, Oče moj, nebe zemlji, da služimo imenu Tvom, kraljevskom imenu, koji je načinio ovaj svet, koji je doneo ovaj svet, koji je napravio svakog čovjeka onako kako je zamislio. Hvala ti Isuse Hriste što si mi dao život, Oče moj nebeski care. Hvala ti što si došao zbog mene na svet, Oče moj nebeski care, i platio skupo sve nas, Oče moj nebeski zemlji. Svojom krvom si platio svakog čoveka, Isuse moj dragi Hriste, da mi ne treba ništa uradimo, jedino da verujemo u ime Tvoje i da dobijemo carstvo nebesko koji nudiš, koji daješ besplatno svima nama, Hriste. Ti si pretrpeo boli, Oče moj nebo i zemlji, jer sve su ti tebe, Hriste, uradili, Oče moj nebo i zemlji. I glavu ti proboli, Hriste, i nogi, i ruke, Oče moj nebo i zemlji. Sve u krv, Hriste, a ti si govorio, Oče, oprosti im jer ne znaju šta radi. Govorio si ljubav, Hriste, govorio si dok si bio na svet, da volimo jedan drugoga, da mislimo od jednog drugoga, da pomognemo jednom drugom, Oče moj nebeski care, da zaslužimo carstvo nebesko, Oče moj nebeski care. Jer tamo gdje idemo, Hriste, i ono što nam daješ, to je raj, Oče moj nebo i zemlji, jer tamo nema bolesti, nema ničega lošeg, Oče moj nebo i zemlji, već čovjek život večni, Oče moj nebeski care. Hvala ti za svakog brata, hvala ti za svaku sestru i pomogni svima, Oče moj nebeski care, jer ti poznaješ sve naše srca, ti si ih napravio i ti znaš, Oče moj nebeski zemlji. Kome šta treba, Isuse moj dragi Hriste, otkloni nevolje, otkloni barikade, otkloni sve što je nevoljno i nepoželjno u nas, Oče moj nebeski zemlji. Daj da radimo one stvari koje su tebi ugodne u tvojim očima, Hriste, da te služimo, da te proslavimo, da uveličimo ime Tvoje, Gospodnje, jer ti si taj koji ima mač u svojim rukama, ti si taj koji ima ključ u svojim rukama, ti si taj koji uključava i zaključava, ti si sve, Oče moj nebeski care. Vodi ovu službu, Isuse moj dragi Hriste, i isceli svakog brata i svaku sestru, pomogni u njihovim porodicama, Oče moj nebeski care. Zaštiti, Isuse moj dragi Hriste, jer mi smo Tvoj narod, Oče moj nebo i zemlje, i mi poznajemo Tvoj glas, Oče moj nebeski care. Vodi nas na paši gdje ima med i mleko, Oče moj nebeski care. Neka je večna slava Tebi, hvala u ime Isusa Hrista. Amen.
priču o Isusu, da budeš s njim u večnosti.
Gospode, carstvo nebesko ispuni, a ostalo, Gospode, stradanje i sada i tuđane, Gospode, mi Hrista menja ali da, Gospode, mi Hriste, blagoslovine, Gospode, Mareko, te blagoslovine, Gospode, mi Hriste, Mareča, Mareko je, Mareča mudreje, Amare Gospode, mi Hriste, najbližnija Poglini, Gospode, mi Hriste, zapovesti, prestarati, Ispuni, jer tuđa nebe, Gospode, ja ne Gospode, mi Hriste, zove, Gospode, Amarena, vaki živjeti, života, te moćnonera, tebe, te silno nešto, mi Hriste, Nikovačeva živete, žrane po krstog i Golgota, radi manje grešno najti Isuse, mi Hriste. Oprosti, Gospode, svakova greh i svesno i nesvesno, Gospode, mi Hriste. A kada dela življena davate za planinarke, ko najprvo dela življe, hvala ti Isus, mare molitve, hvala ti dela življene Petresi, Isuse, mi Hriste, sto položinča, Gospode, to jekar, i o istiku i vožnja dela. Hvali slava dela življe, samo me mostašajte dobine, dela življe, a se ja najbali želja, Isuse, mi Hriste. Hvala ti dela življe, Isus, i nema rešelje, i o svesna, i o nesvesna dela življe. Tu i dan, Gospode, amen, hvala ti, Isuse. Zahvalno Isuse dela življe, tu skači i ne, Gospode, i stokači i ne, Gospode, mimo tijek, unapred, zahvalno dela življe. Proslavni su dela življe, kroz amareši vođa, kroz amareke rastu, kroz amare porodice, blagoslovi dela življe, mecaljene knjige, ulisiti si dela življe to narodu, blagoslovi zaštiti vodi dela življe, ciljani da Gospode moj svetito zla, neverno sveto Isuse moj Hriste, amen jeste rečova prisutna, ali te na duši namenjole dela življe, te to već tuva Gospode, samo tudi si me na dva poverenja, dva pozdanje, Gospode, ova Gospode, samo tu, Gospode, šajte pomožine, i šajte blagoslovini, šajte dotakine, blagoslovi Gospode, meštinja Isusa, nadeva življe, hvala te Gospode, što je prisutna vije, pomoće dela življe, i teško nutovati, teško nutoslavenje dela življe, usvisini do barona dela življe, Pobrini to lake porodicata da dela življe, ne nađanava ništa, ali tuži nam, Gospode, ko vaša sađane i kova dela življe sađite. Svakoja potreba, Gospode, pomoži laki Isuse mi Hriste, kroz olake čave, kroz olaku nuđa dela, kroz olako džamutro dela, kroz olaki čaj Isuse mi Hriste, kroz olako rom dela življe, tu, Gospode, radite moćno neva sve Isuse mi Hriste. I volinavate od tija molitva neka žalči kod do tron, a do tron i milostivno dela, i verunjava dela življe, me hvale ti navake, hvala te, su slušine dela mare molitve, sto molim džanko kako srđane dela življe, me Petrese slušinđa, hvala te, a sto Daniel, Gospode, hvala ti Isuse mi Hriste, tu slušine i tu godine i tu blagoslovine dela življe. Kakva dela molim te naveste, amen, Isuse, hvala ti. Thank you.
Ti si temeljno spasenja i jačina života. Amen. Ин хвала да улеси да njemu četiri slava slavljenje, jako blagosloveno godel. Hvala da ulesi do dela da te je ovo prisutno. Mešajte ovaj kraj da ako i ni njemen da na neki način na dva tepena možda sad slavljenje srcu i sijame na meni više te moli najviše tuđi nako šajte ovaj kraj ko sam prisutno se deleso. Ali magava isto ovaj kraj knjige da ko dela da te bez obzira Sara menoseti na meni i sve osjećaja mene knajsijame su na neki način na mene protištini, ali ona ne je probleman godela. Odeli ponovo da te. Ali samo što je to problema mende, ali odeli meni také sve i njam i odeli man gledate blagoslovini meni zapravo, a da te o Gospod, a da te baš prisutno je rato Gospod ko kerplo. Со си магавате град ко керпло. Кога пути каде njumli ko srđane, kad služi džam, istupni džam da ko del ko kerplo. Со судела uvijek kada te prisutne, kad doleso narodo leo božovini, kad dolese dela hvali i slava, kad dolese služini. I adalese devleso kerabdje, devleso nekolike devleso na blagoslovi me, proslavi me i neko del vodini me. Кога ми сум готте по дел напре, devleso lafio kога pути šunđam saro Gospod giloko Magarcu ko Jerusalem i na neki način Sara men ti gara Isuse ko mare srcija i ko a dva maro Jerusalem kurija meni gara Isuse mena mare Gospode i garale a dari kuri živina i advao Jerusalem to jest mari vranja amen valjan te kraj Isuse te vinja Leonardo primetinene i dena so del Osana te gilavenite slavinene devle ali te primetinene Gospode ko mare živoč. Neka devleso navola blagoslovim ja. Gdje kašunate devleso afiju koju Gospod i da Gospod jeste suština života i ovi izvor života. I ove dva koja na neki način o sam život i poseduini. I o sam život i postanin džako Gospod kad ništa ni njele. Kad uopšte ništa ni njele o život i o Gospod poseduin džale. Jer opostoji dža pre nego su ništa ni njele. Ovi njele dva koja njele prisutno. Ovi njele dva koja njele. I ek stvarco men šajte priletinajte di ka. A da riva kere devleso lafike do del stvorini lafaje. Me vrnjado del stvorin džale janđon rečima svojim. ala duhovna biće odelke stvorinđalen izgovorinđa rečije i on stvori me. I odelke stvorinđale duhovno ne biće i Biblija vakeringve da ke si bezbroj anđela. Znači kad spomini pe bezbroj i si broja da va broj samo Gospodža Noa. I da vlea broj u stvari naštínite zapišini pele sar cifra, jer put anđelji si, a va samo Gospodža Noa. Milijarde anđelja, na milijardima, na bilionje anđela odel stvorinđalen. Ali on sa stvori mela fajer. Odel stvorinje manuše posebno stvorinulečke sa jednom pažnom tipu, vastencar stvorinule odel. Kerala struktura, figura olestaj tipu i onda delaličke životi. Pudelačke ke manuše so nakio manušo ula životi. Primeti, ne je interesantno stvarate. Caro životi prelazini to vol manuš džido, ili životi to životi prelazini, ili ko životi džala dva jesta vola to Gospod. Jer ovi džido del i olestara vola životi. I dok odelna pudin džaso manuš, ad ja figura koja njeleti pukerdi, konak, ad ja figura našnjeto džidi, našnjeto ol manuš, on je samo figura ti puvkerdi, ali moradilo džidipe te prelazini ili te živini, ad ja figura to avatan ili to ava trenutku kada Gospod dinđat život je so manuš i o manušu lođi do. I ek stvar su šajtili kaderi kasnije odel stvorinile si džuvljada to leso rebro kedov kirđako vrta da riko to odel pripremidžale se ko edemski vrt ili ko raj aličke nareka druga prema sebi i samo navadin džasu životinje alijan prema la pestini je ke narakađike blisko i onda ke davao odel primetin džađike ovdje džale tvrtcan to leso rebro džike stvorinile se džuvlja i ja džulio je na neki način odel spojinilen i blagoslovinilen odel pelanđike radite se i napunite zemlju ili množite se i napunite zemlju.
со те шајтели када ко дел благословен джален и тако дале, те бијанџон, те перенипу, али ек важно ствар, те со шајтели ка, а дари изнад шајтел крав животи, која оделство динџо животи, постаниџа нешто со манѓата вл, та нопе о неживоти. А сам реч неживот значи смрт. И интересантно ствар, а веќе данашно доба, а мен доживенаат ваќе дикане комерала и тако дале. Али не бите џавко е длајса ке стварија, него магатово кратно е тоа, неживоти јесте постојнџако каш, и едва каш постаниџа и назовинџале да влесо лафичке дрво живота од добра и зла. Со начин дека ова каши нелева смрт. И кога каши нелева неживот. О живот е алото одевел, али кога каши неле нешто су неле против целокупни људске расе, нешто су неле против мануша, нешто со очекунџа по мануш, те пружини по вас талто ова каш и ти преносини данопе животесто смрт, о мериба или о неживоти. Јако интересантно ствар, побуна против животи, побуна против дживдипе и неле кога каш. Кој од вас мислинџа? Најбен си намерен неле. Соседва, оле су нами Луцифери, Библија оле старвакери, и одело оле створинџале, кој благословено начин царе кеанџо, и ови неле најпашен го джидодел. Али, постанини љубоморно, на неки начин самим тиме, кед одел поставинџале коди се функција англо песте, те служине де влесе, и ове дариве керит де влесе лафе ови нечке бубњари, јако шу карбашал џа бубњевија, приводини би њо славење нјанго джидодел, али славење никад на чоле нјанго лесте, него џале нје да рико трон ки славе дживде де влесе. И овза желинџапе, по желинџа, и оледа неко те славиниле, и нјеле са ко потенција на неки начин пожелно нјеле, и оледа те славини пеле, и овде на неки начин те владини. Са ко промисо нјеле, па кој догаѓа да ри пишиничке ки Библија, ко тоа киричке ку рамнинама или ку абџике рамно и девлај. А ва лафига џука нева кири узрамњачу се са Свевишним. И ја дари о мангато рамно и девлај, узрамњачу се, рамно џике ме коаве девлај. О мангато оле девлај рамно. Пазинен, ови створењо дело оле створинали о мангато оле девлај рамно. Со се, jer ови нјеле план со те керел тебе на неки начин мангла, ту зрамнини педевлали, никад нашти ту зрамнини педевлали. Ки данешно добав дева керипе да ки овџике Бога овога света. Пазите, ке налики интересантно ствар. О Господ Бог, краљ над краљима, ови господари, ови Господ, ови Бог. Али деке носотена џике ки пувџике, ови џике владари ки пув, на неки начин, на опотпуности, сај под контрола да влеси, одел господари ки пувда, и Библија кери џике небо лесо престо, а џике и пувџике окури му клапе пред, а џике небо е престо моја, а земља џике подножио много мојом. Значи, сај да влесо, али ов назовини пе Бог, на неки начин овога света. Со самим тиме ов и силе утицај каква свето и тако дале. Зара лоđe sa ко утицај, самим тиме ке доваđај прво нема нушен. Оделе дари упоминали пеланге мато ова кашер која две канту мен камерен. Оделе веќе ваке джанге това не животи. О животи премиđето оделе за са вечност. Ало не животи, ило смрт. Ваќе джо дела колеентана да тар ка приноси нено смрт, ка нено мериват на тумаро живот. И Библија на вакеринге говоро прва манушај не послушна го дживдоде. Шај неле берждиве, шај неле панш бер, шај неле 1000 година послушна да со оватина джанко кој са ко грех шај тео крав, кој са ко непослушност. Али вакеринги Библија јек дивеџике он геле. И дариџике обенџике кроз измијаџике, искористинџао лако тело и вакерџаџике кроз едја змија ленцар и онџике укусинџе, ховаџален на неки начин, преваринџален, кој е клашто вакерџаленге и онџике хале, кед халеџике он наносинџеџике он од тог тренутка ва смрт. Саво ова смрт со он наносинџеко помаро живот. Он намуле онма. На нjelenava смрт, нешто ди чолпе ва мери болнеги животени. Али на носинџо смртџа, не налисаво смрт, ава духовно смрт. Кед више, а дја одлука оленги, цидинџа е девле оленги животенга. А дја одлука оленги, одлука, одлучинџе. Често пуќа ди се мануша пучена пе курио дели нјеле кед он джилете ханке дја каш. Кото одел пенџангете на. Ме и нje рани исто џар пучама, кури нje одеа. И Библија вакери кад годбиње переладжике или оладо одела волате вакери оленцар. Е девле сулав. Па кури онде нјо одела, веројатно он са бале негде грешинџе.
Ни нелеко време ќе додела вола те вакероленцар. Тулева заедништволенцар. На. Оделава дикла. Одел диклава. Али одел на трединолники ко друмо. Те пелница Адаме. Па зар на пиндјунките на веко ква каш. Зар на пиндјунките на приближенето. Сидете упалал. Шајње во одел те керам. Шајње. Али одела мана мангати керам. Муклянен. Одлуколенки. То одлучинен. Талковен послушнен да влесе. Или на. Одевела ва диклапе еченцар. Коте он геле и алетова каш. И ондан дже одлукон својом те циден е джидеде влепе умаре животестар. Јек ствар слушајте ди каде те порука магием туке су исерате. Ама ре поступци, си понекад, со неисправно го дел. Го те дело поминиме ко више спуча. Али ке джатек чини најсаке ствари, одел никад наприлам ге ма ненаде. Него му кела, али исто тако ди кела. Али онда ек ствар мангалте во керапмеге, ама ре поступци цидене де влепе, тоа маро живот. Дженеле со ваке джајде вле со лафиджике. Маджике дукавен маджике. Одел вакери. Кој тренутко одел гледате вакери джике, маджике саблазнен джике, омло заедништво туменцар, а во Дух Свети. Не саблажнјава джике Духа Господнега, с којим сте джике капарисани за дан избавлење. А мене нямам капариши, ме кинде. Одел вакери кинде. Дженеле со чини капара. Кед ме джо нешто те кинав са роба и пенал, ковор кој штино пенал ми 1000 еври, ме пенал, але 500 евра, а кед киринавка давто па на 500, вај капар. И о Исус манен тут капаре шинджамен, кинджамен о Исус. Одевел кинджамен. И амен некаде девле разочаринале, дукавај девле, ама ре поступценцар. А одел пиланчике маджике саблазни на Дух Свети, која живини туа, која джике на туте и која присутно туа. Маджике води рачуне да таро деа. Ја водел увек па кери комаро живот. И кеда се ке ствари да снеа пе комаро живот, кед од Дух Свети касни на не комаро живот, джанеле со десинип, на не од живдипе маре животенте. Джанеле цари няма мен живде, само кроз присутност Духа Господнjega. Ама животи, обновление у Господу и сијамен со Духом Господнjim. И ава живдипе и сијамен со Духом Господнjim. И онда е интересатно ствар, ке ди кажи ке одела вола касни и вакере со мануша гаравена пе. Одел Сава джана, одел пенала со Адам, курибења на Адаме. Овче чунџунто гласо па гараџума, добро. И онда одел почела ке соседжи хајан това каш коле стрпенџун ке нас. Обела па и џули ди джама. А одел почела џулја ке соси тоа два ке джама. Па ке змија ке ова джама ми меа лунџи. И онда одел оленге почињате проклинита, но е како рече проклество на доленге. Е па ке со ке джанџи ке два Адаме и пувџи ке кол проклето туа. Кабијанике ке трни и корев, а туџи ко латар ка хранинету и со зноем лице својага касо латар маром. А си џули пенџаџаш, ко рон колџи ке упредерте шерест. Па ке джала ке он, ко муке ке ту кабијане. Одела вама ке джа, а си џули со на шунџа и со не е послушно. А си змија ке динџа одел пенџаџ ке туџи ке со чиниџане са ке стваречки. Одел касно лаке вакерички. Пувјаџике кавуцнету и пукаџике докињанџивди, џике трубухче се вучеџике и прахше јести, вакере доле сулафи. Анџава проклество Господ. Али, каснije, одел морандлучке те цидълнен то ава врт, или то ава рај. Сосе дел цидълна е да ме вадатар. Јек интересатно ствар сосе дел цидълнален. Нас само со сагрешинџејан го дел. Та он заслужинџето мен цидиме тоџи додеја. Ава и број 1. И број 1 поно особи ме пино. И англедеро број 1. Ко сам почеток одел цидълнен тен ханто аверкаш. И нелепа не е каш. Ава и нело дрво живот. Срđene вајке джадата. И одел пино кад си дамлен, тен ханџике то пакаш. Jer ако кажи каш дрво или каш дживдипе, и ако алеđike tar вечно ка живине. И оделци делален тен хан, соседва оделци дела, але манушен тен хан. А со шукарипе да месо ме вако. Они не вечно ка живине би девлесо. И вечно ка живине под утицаем сотонске силе, под утицаем греха, под утицаем присутности сотонасо и под утицаем шетева крав контрола сотонаси. И ава би нjola паро со Адам. Ава би njola над генерација паро кола манушака бијанџон. Ава и кол терет,
Že ne samo ga teva kraftnog je stvar. Te nolo Gospoda gdje je prisutno ki je kjapu, nakam i njete di slom. Te nolo Gospod prisutno ki je kjapu, nakam te perali njeli rat. Nakam ava meni nje doživina. Že ne se ovo kere devle solafi. Osoto na koji ubica ljudskog roda. Obi nje pokosini men. Obi njemu udari men iz trenutka. Ali na njele se din do. Zabrani mele se. O Gospod, a dva koja zaštitini men. I o Gospoda da lese na dinđasu Adam Taltova kaš. To drvo života. Ko je dva drvo života? Ko je dva drvo života? O Gospod, o Isusa Maro. Ovo je dva drvo života. I сетинето ме нокери njeli kipu, ova vla kipu, i o predstavinipe sarava drvo života. I ova keri, međke njumo životu Isus. Ja sam život Isus va keri. I Isus dalje dariva keri, ako ko veruju niko ramaničke, ko ule životi. I dalje Isus va keri, ja sam džike put, istina. I trito staro Isus napominičke i život. Ponovo Gospod napomini život. So te šajte dika, da ko Gospoda va drvo života. I ovdje da loki pu, alo ova kaški pu, alo ova drvo života. I Isus kad je loko krsto, kada je karđao o krsto, ako pamtinena, i kada da ričke peloko Jerusalem, kad viši naš njeta karo krsto. Prastandolić kada se džubljaha glumeste. Pele. I penđe, Gospode, i openđa počinđete rovena gloleste. Rovenale se. A openđačke i čeri Jerusalemske. O ponovi kinik čeri. Marovničke mange. Džike, nego romenđike na do tumendečke, na do tumaro životi od elva kerlange. Iva kerlange daljeđke. Ket kerenačke, sa keka štaječke zeleno nae. Koborčke lošni pešajte krena so šukokaš. So te šajte li kada Isus ponovno predstavinipe sarkaš. Dikenali? A ovo je dva drvo života. I Isus nazovinipe da koji ove kaš, kad perunačke od carstučke, devlesučke Isusa rekaš, kovačke imeno ptice nebeskečke, te gnezdi ne nape, a teđke seli ne nape. Ovo je vaš život. I anolesti se amena vaš život. I vaš život je loki pu. I ava kaš. Kova loki pu. Pirđa. I svako šanje te halto ava kaš. I svako ko haljato ava kaš. Ovdje živim dža večnost. I o Gospod, kad napomine dva život i plo. I kad izjavini da ki ove drvo života, ki Gospodnja večera koja mena djela, amen poseti namen so Gospodu čini dža zbog tuke i zbog mange. I o Gospoda da rike da jao maro, ovle jađiki pa jao maro, i penđačke len, i hana kva maro. Hana kva maro Isus vakeri. Jer čke kvaj kvaj motelo dela petumenge. Dujto staro Isus lej mol, i vakeričke leni pijenčke to kva, te kja čaša, a kja mol. Jer čke kva morat kovatu menge ka čorđo. O Gospoda da vava keri. I nazovini i vikine nardon ko vas zajedništvo laje. I jek stvar u Gospod kad je njele pu i kad činiđa čudesija but. I kad geloki dujto strana da ričam co. I onda but narodžike lepalo leste. I onda Isus i rinđapi penđaso narodžike. Džanava su seđike vena palamandi. O Gospod. A leseđike su haljeno maređike kola stvorin džum. A da leseđike sledi nenam. So haljenđike marenco diklenđike o čudesija su činin džum. A lesičke sledi nenama. I onda Isus terino i penđajek stvarđike su ovo nardođike. Ali mangavate vakratnigičke, da motelođike, pravođike jelo, pravo hajvađike motelo, morađike pravo piće. I ke šunđeđike ovo nardo, penđeđike buzurale i kja beseda. Našti nije te razumi nenava. Nama gljeto volenava zajedništvo sa drvo životom. Buđenečke, cini džepe i gelevse. Na dželeđike više palo Gospod. Ja te kad i kajek stvarno Gospod sova keringe. I kad napominje džaru Gospod, penanđike, o telođike mlo pravo hranađike. I o morađike pravođike piće, koja din do tu menge. I ja menam djeki današnjo doba, kada Gospod, kada i njeki pu, kada jala mare, i kada padja, opinđajek stvar. Ako hanađike, ako to, kva maro, kva me dava tu menđike. Tu menđike lenađike o živote na tumare životende. Jer ako nahasa o telu Isusesuđike, nemate život u sebi. Ko ne jedi i ne pije krvđike sina čovječega, nema života u sebi. Je važno stvar su ovo najte radi napijene brala. Mem tu, kola služi najde vles.
Од дрво живота којатар џолу за мене. Мангем туке допустимете ладатар. Това живот, а два есто Господ. Сара менав деки данашно доба ке прилазина, ке дја Господњо вечера. И ке ла два маро, а мен ла това каш. И ке чувако маро муја два маро, а мен асо това дрво живота, ава плод живота. Jer u Isusa tarva kjeri, ko ne jede i ne pije krv Sina čovječega, nema život u sebi. Znači, amen kad god la, amen, asa vamaro, i adlaj na taj način unosi o životi, o dživdipe, o izbavljenje. I na taj način, amen, sa usučinamene gospoda, jesu gospod mangem tuke na klo, i na taj način, amen, i si, amen, zajedništvo, a da leđi dede vlaje. Ке аса това маро ем това мол која представи Исус сесорат. Тако да пене плава. А ке кнабулан гламенте квани лај. Меѓу навода често пучо народу крстина пе прила мачовен, а те нотумен удео ко вакаш. А вакаш е сто Господ. И овева дрво живота. Мачовен те новен крстиме. Allah kulani njen krstime. Ima anen osuda, koja puti di klumke daninđami Gospodin večera di se manuša, leje osuda napomene. Jeste da delva kjeričke te osudi namen pre nego se laj Gospodin večera. Ali na valjani, te ne sa ki osuda, a mari životendite od binat o zajedništvo dživdede vlaj. I to od binate na hasto ova drvo života. Te ci da dva mari životenda. I na neki način samim time tu skratinava zajedništvo i te nalava živote mari životenda. Дженеле сум галтива кратмиге. О Господи, дживдо дел. И ова животи дела туке. И ту вањаните приступине без обзира са војњани са вињанки Господи вечера. Вањаните осудинету, али не вањаните одбацинету това. Јесте вањаните прихватине и осуда. Ту лично. О апостол Павле да таро кери. Коджика и аладжика недостојно да рива кери да влесолафички. Неки испитуини по живот, неки испитуини, али мати избацино заедништво девлај. Мате на това дживдипе, мате на това каш, кој Господ авдjedin джа, пес, ради туки због манге, и кад год ла това каш, то е ставамаро, а мени се аменава заедништво девлај, и се аменава живот е девлај. И едва и нешто со ваљани, свако амендар те чинини. И свако амендар кона не крстиме, ваљаните приступините крстинипе, тебе њолано живот. Джанена сум галтива кратно и важна ствар. Окрштење представени са здравствено книжица. Ако на нето книжица вдеке данашно доба, наштите джако доктори. Или ако ни њан држављани ове Србија, Аљан Джикотар, и на неки начин нејњан ни пријави месар, емигрант или било со, ту наштите ова могуќноста лечинето. Рани њелева јако паров, ди си чајте ва крав приватњаци, кола шајте прихватне за ке ствари. Али на неки начин, и книжица велма важно тебе не джајте јавинето ко доктори. И самим тиме ла книжица ту прилазинајте тебе не лечинаето, тебе не улато могуќност со лечење. Тако да магавате ва крав ми ги ек ствар. А со тумаро животи. Амен сар народ девлесо. Ава крштење. Само ко могучининге се радија книжица те приступи нако животен го дживдодеја. И авдеки данешно доба ка ми не пунади се манушенге која вере њан и која исповесту њан, него пила ми њум будеисти, некој која, неко муслимани и тако даје. Али ке ваљаните лечини пе напучила пи нација. Него свако мануđala ко доктори, па на не важно ко са во доктори ово. Дали ово французи, енглези, роми или било ко. Значи ови доктори, а свако манушете джало лесте на бирини петек, значи те пучил пе сави нација и савина не ов нација. Него родила по помоć. И мангатово кратно и ек ствар. На радини пето нација, радини пето животи. И свако колено вакери да влесо лафи. Ка перел англо девел. И кавакири о Исус и Господ, о Исус се одевел. И на невер девела оси молеста. И свако колено вакири Библија. Свако душа каперелджике. Дали ово французи, американцо, ром, муслимани или кинези, или било ко. Каперенджике. Тако до крштење. Нешто со ваљаните авл, свако нема нушесе. Ма осудинто те сполединету премало нација, премало став. Која мануша изабиринџе, која мануша поставинџе се манушесто животи. Мачил тука е са кот ранг, него на не важно која њан и са ви нација њан. О Исус и јег девел.
И на не девела, нити комен палолесте, нити англолесте. Ови вечно за savremenија. Ови јеки за овие качола јек. Тако да вањани та венгло Господ. Те кристинету, те прихватинедва, те бишајтаве. Кова дрво живота. Те хасто ова каш. Jer ako na asat ova kaš naga to tu životi. A tu ke va dindo. Krstin tu. Prilazim ko krštenje. Džaka ova pani. Pani de vlaje dva. Savez. Ile vas zavete de vlaje. Pan. Kova krštenje. I pen me pripadinava so Gospod. I u krštenjina neso posebna narodo. O krštenjina neso izuzetna di se posebna narodo. Nego si svako nacija. Jer su svako nacija ke din džapo život. Jer su sve sorata di noso sa narodo. A nas su pojedinci. Tako da mesar narod ide vleso valjanita vanglo Gospod. I te prilazi nakova čin krštenja. I te vena Gospode ke me krstinava ko na tlo. I avdijema ga otulmava zajedništvo kroz ava udeo tlo Gospodnje večeri. Ko один джанто животи манге Господе. И ме авдje кавто ова животи. И авдje не налицо магавте ва крафнеге. Ала мануша ко ахана девлесо тело и пиене девлесо рат, ко Исус ва кеджа. Олен коле на ва животи со са вечности. Веќе он леео животи напоменде. Веќе животи аноленде. Веќе он избави ме. Веќе он припреми ме со вечност. И он нашти никад те насрадинен и никад нашти темерен. Вијек ствар интересантно со магавате ва кератно ге можда глајка завршинав. Ки пијат смекет би кинал јега джова кери ме манцар причина ме могу. И ова кери ме не соџике животи джике сав ко и ко крај манги джике паџе не соџике манушно вањани да джике доборте на неки начин магладе те трудини пе джике те радини. Jer džike kamera je gdje manuši krajole se života na neki način. Živim džike, a pi i tako dalje. I među netrdi njum kova trenutko i onda peno ja se ne slažem s tobom. I ovdje co se? Me peno potpišem njum ugovor peno ti živina večno. I ovdje džoke na budim džape di kalam. Sarve džike tu, so pričinevamo. Me peno ke žum ugovor za večnost. I ovdje kalam, me nikada ga peno temerav. Me zauvijek ova džibdo. A su savremenija pena. A su sav vekovija. I od Sarava. A Isus opinava me devlaj pan ljuma dva ugovor. I ovdje kalama. Ja sam penao sa Bogom. Sklopio taj ugovor. Sa Boga sam sklopio penao. A dva ugovor že nikada lome životest. Ke priđum Gospode ame životest. I ker ga zinđum ko dva pani. Ke prilazi na ko dva čin Gospodnje večere. Ke čuđumo proko ova pani. Ke potopinđama opral ko pani, ke pinđame Kristinavото ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Me idemo onda mogućnost. Mi ugovori džuma devla. Mo životi već uz govori džape devla, a so večnost. Tako da, ma uskratinava. I ma ačo koje sa kostaj. Prilazi nam go devel. I činimo kva so del tutar vakeđake činine. Jer samo dlaje, ko to životi. I samo dlaje. Tu većinjan pripremi me za dan izbavljenja. Tu većinjan pripremi me, a so večnost. O Gospod, dinđadva, tu ki mage, jesu celokupno svetu. I kad god ovaki Gospodnje večera, jek stvar so posvetinima, jek stih, a da risova kere devle so lafiđike, da o Gospodžike džanola tutar sa unapred. I že ne, nekada dvadi se manušak garavena pedalesta. Pa že ne ogodevel džanola sam anda. I onda ovo pe grehaje, su i svi olesi životeste, mangla na neki način te garaj pedla. Ili te osudini pe. Ili čak te tanov jek sve te penav strah pe životeste. Odevel džanola, me greši džum. Osuda tako reći primili. Na! Me je uvijek pe džum ako menju blagosloveno zapravo. So odevel džanola mi životestarsa. I jedva i šukar. I džanelani so se šukar. Te ne vidio od džibdo del džanola mi životestarsa. Nikad nakam šetu upozorinima sudi se me stvari. Amen. Jel tako? Jel se razpunjava devlaj. So Isus džanola samanda. I onda ovo upozorinima i prila me ne rade. I ja šukara kati. Dik ti spranjeto drumo. Te pralaje, te penja. Dik ti spranjetu. Mačkov koji sam ko stanje.
I ja vanj šukar manje. I onda me so se vode elvake. Te vinjale na neki način. Mo to ime ko borvolinima. Jer kogod da karis griš savez pe životest, džan da kava upozorenje tođu dodeja. I ek sar su mangateva kraki. Prilazi. Avanglo džib dodeja. I oveva večni gospod. I oveva džib dodeja. Le i hatova drvo života. A od drvo života gospod. Neka odel blagoslovim dve. Puštate moli namen. Gospode Isuse, proslavi. A molim namen. Odelite blagoslovim.